Sia paja tu? Ngongkong-ngongkong kuak tu, nyonyong jang tu, jatuh. Dan gadang lah. Sia aja. Tah. Liaman paja tu lai samak tu. Caliak kini lah. Caliak kini lah. Aku dicaliak untuak Yeh, nak dikana 3 taun ado di rantau, eh. Takako-takako, eh, kampuang untuak ado parubahan salah, eh. Ado yo galak-galak tu. Eh, den caliak lah, eh, sawah dulu. Ha, kariang kuntang, ha. Banda lah kariang, samak lah tumbuah. Ujan nan indak, indak paguno, sumbulungga pasak lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Eh, kariang kuntang sawah den nah. Banda ndak baiyo tu, ah. Iko pakok tangek urang di ulu, eh. Mancaliak lah ka ateh lu, ah. Kok pakok tangek urang, antah di ateh. Ko tanah den dak dibuek ni, sawah dek sepupu den ko. Pas ke mah den butuh pitih ka. Bisa untuak modal den di rantau. Den telepon lah udah tu, cik lah. Halo. Lai maambiak tanah Ida lai, Da? Iyo, wak baru pulang dari rantau, baru tibo lah. Wak ado kasih, ah. Lai bisa, Da, tu ndak sibuk, Da, wak tunggu siko, yo. Ih, tampek lamo, mah tuo, mah tuo. Masa ndak tahu lah, masa lupo, Da. Tampek nan lamonyo. Wak tunggu, Da, yo. Yo, yo, jadi, wak langsung ka lokasi, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu, barek nah bisnis tu. Tu dah, awak rencana ka mambali tanah, ado urang rantau ka manjua tanah kan. Rencana awak yang ka mambali. Ah, tu rancak tu. Bisa ditakan hargo tu. Bisa. Urang rantau yo, kadang-kadang nyo ado lo yang butuh-butuh pitih bana tu. Ndak sadolah urang rantau yang banyak-banyak pitih, yang anu tu. Di mainan proyek tanah tu kan. Di ma tu tampeknyo? Ado dah, sembarang dah. Ba, ka sinan dah. Ndak ado. Wak caliak lokasi tanah tu kan, kalau cocok hargo e, wak sikat kan. Ah, jadi. Cik Honda lah, nak. Yo, cik Honda. Tingga Honda siko, nak. Yo. Abih bensin nak tu. Lamo ni kau kucong kaki den, ah. Ko mah. Baa lamo bana ko ajo ko. Siko. Iyo, ko tanah dah. Yang nelpon tadi kan. Yang ma tanah ka bajua tu? Ko mah ajo, ah. Yang iko. Bara ka bajua? Diajonyo tu, wak perlu capek bana wak kini, ah. Kok dapek kini, wak salasai dek ko mah. Yang ma ko tanah, yang iko yang ka dijua? Yang iko. Yang sapetak ko, yang ko, yang liek ko, ah. Iyolah, wak patuik dulu tanah ko, ah. Ka bara ko bali kan. Yo. Ko, ah, sesian hargo e ko. Deh, deh, deh. Cek, cek lah lu. Cek lu. Nah, caliak nah. Yo, tunjuak lah ka awak yang ma sapadan tanah ko kan. Yo, tahu lah laweh. Mungkin tu, ah. Ah, mudiak e tu bateh tu, ah. Caliak lah kamai. Ti, ah, nan ikin tu, ah, sanjang kaladi tu yo tu, ah. Ko nan ilia sanjang rumah tu, ah. Suduik rumah urang tu, ah. Petak ko e nyo. Ba dah. Dicocok tu dah, ukuran tanah e. Ba tapi jalan mah. Tapi jalan, aleh. Dakek jalan kan. Dakek lo musajik tu, aku kabun rumah siko bisa subayang dakek nyo lai. Cak nyampe. Jadi dah, oh, pikia bana lo deh. Tanah. Alo kan dipikia lah, sancak-ancak bana, aku mah tapi jalan ah. Ah, tu sampiang musajik ko ka bangun rumah ke. Ah, nan batarompa tangah-tangah tu, tu titik tangah e tu. Awak kalau ado pitih paham lah, tapi indak sahari lai banyak anu kan. Pitih banyak. Baik pakai lo. Cocok. Oh, cairan dana dulu. Kalau iyo lo kan. Ba carito ko, tapi buruak ko. Adih dah nyo. Lah, ado anjiang ko, eh? Lai, ado ternak duo rumah tu. Dia muang aja landeh anjiang tu. Lai, jando kaja mah, kan? Ah. Tu nak dinda tu. Hah? Iyo untuak eh. Lah pulang eh, mantau tangan dak? Tah, cik urang iyo aja. Apo kabai ni? Kita tengah gini lah. Bah, caliak gini. Ah, itu kabai tu. Banyak. Eh, halo, Bang. Udah pulang ko? Eh, baru tibo bana, baru, ah. Tu tas batak. Untuk hari ni ke? Eh, alhamdulillah. Mana? Wah, proyek bisnis, bisnis, bisnis. Oh, gadang bisnis kini ko, ko amuah ko. Itulah. Kok lai amuah lo, cocok lo jo Ajo ka. Uda kan bali ko. Ajo ko. Ajo ko. Yo, awak kan bali dah. Ah, tu amuah tu. Ni tanah, Bang. Ah, suai nak tepi jalan kan, dakek musajik lah. Ancak bana lo kasih ko. Ndak ancak bana, ancak bana ko mah. Baa jua tanah Da. Tapi pulang mantau tang dak? Iyo, pulang mantau. Kau balaki nak? Iyo, Da. Aduh, balaki. Tasasak nak balaki mah. Ado paralu lo kan, pado ndak dibuek ni sawah dek si anu lah. Padia kakak kan. Iyo, pado buang lah, itu jua. Dah jua je nak. Eh, padek tampek kini ko? Eh, ndak lo ado, sadang elok nyo. Ado tu komisi ST tu. Komisi. Tanah bajua lah ko, ah, leh. Lah, hari kini ko mah. Urang danga, eh. Eh, urang danga ke. Oh, baduo bah. Lain tak pernah kok ti bang lah. Iyo. Ndak ado. Masuk itu tu. Lai lah, lancar razaki kan. Alhamdulillah. Ah, untuk abang. Deh. Deh, untuk uda awak cek lah, Kak. Ah, tibo ko kamau lai. Nah, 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 doa lancar deh. Amin, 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 amin. Ah, thank you, thank you. Ah. Eh, buntuang yo kini nak, satibu nak. Cair, satibu cair, sorang cair dah. Manga ko malam ko, acara ko? Ah, pai tanang lah ko, pai dah, mau pai jawab, ando ke kegiatan malam tu lah. Oke, aman, aman, aman. Nah, mau sia-sia. Sia, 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 sia. Ko masih ko dipakok tangek anu, ha? Sanan ado diagiah luang sini Allah, eh, dah. Takambia ke tanam siko pambako aia banda. Patuilah kariang sawah ni ka bawah, eh. Sinan. Pakalai lah paja kati di rumah. Dangki nyo ado aia, ndak buliah baaia sawah awak dinyo doh. Sawah ajo nan baaia dinyo ne. Dilapeh lah ko, amuah sawahnyo nan baaia, sawah den baa. Tu nan bulu sawah den. Pakok tangek ni ah. Hah, siapa jai tu? Ngongkong-ngongkong kuak tu, nyonyong jang tu jatuh. Gadang-gadang lah. Sia je. Tah. Liaman bajatuah lai samak tu. Caliak kini lah. Caliak kini lah. Kok dicaliak untuak urang baru ke bisuak, Pak? Kok ka jauah urang bajago ndak? Gadang-gadang bulek untuak ya. Itulah untuak nyonyong jang tantu bajago. Pero bulu ko. Oi, manga siko ko. Eh, Mak, Mak. Ado nan kajauan. Oh, sorry, Mak, sorry, Mak. Sangajo dah, baco deh, Mak. Ado, ado kajauan, ado kajauan salain ko lai. Ndak do, Mak, ndak do. Ado jalan kin tadi, ya. Ado nan kajauan. Tadi mangko. Wah, tangko, Mak. Ado komisi tadi stek, ah. Ado, komisi Mak. Apo tu? Kena kepo nah, Mak, ah. Baa nak kepo, eh, den, Diang. Pengen tahu lo, Diang, ko mah. Iyo tahu, Mak, neh. Yo. Pengen tahu yo, Mak, ko. Ha, di ma tahu, Mak, ko? Pitih sirah ko. Sirah, pitih den, Mak, ko. Di ma dapek, Diang, ko? Tahu, Mak, doh. Tapi kanakan Mak pulang, mah. Sia pulang kanakan? Si Dinda, si Dinda. Ado tamu ke ado nampak den doh. Si Dinda. Sia, Dinda nama ko, eh? Alah, si Dinda, tantu rumah nan tinggi mampai, tantu artis tu, ah. Urang ke, anak si Ano. Ah. Kanakan nan di rantau nan Jakarta tu. Ah, itu, itu, itu. Bilo pulang, eh, nampak, Diang? Tadi nampak siko ko. Tadi ado lalu sinan ado nampak den tadi. Ah, nampak mak ko pitih sirah den dagiah mak ko. Dagiah, eh, dagiah tu, eh, bala sakik den tahu, Bang. Tu ndak tantu den mak dah. Dikicuah mak ndak, tak dak kimti lo. Caliak lo. Dikicuah den kato. Ko abih lai. Abih lai. Urang banyak sangaik sinan diagiah-agiah. Mamak anda takana nyo urang lain diagiah ya. Ah, tu. Mamak anda takana nyo kato. Ndak tantu doh, Mak, dah. Ndak tahu den doh, Diang. Nyo ka manjua tanah nan liek tampian surau tu, ah, tampian surau. Tanah nan ma jua, eh. Alah, alah, sakik tu tanah tu, ah, tampian surau. Pulang di rantau, eh, tanah pusako dijuanyo. Iyo, caliak lah kin. Mambalak paja manga mantau lah, mahabihan tibo di rumah kati. Itu lagi ni pitih ni kok. Untuak lanjo den bali rokok malam kok. Patuiklah dapek den pitih tu, sirah sorang, eh. Ndak paralu tu doh, pantiang dapek pitih, Mak, kok. Oi. Mantau nah paja. Sirah, Mak, kok. Ha. Salah, Mak, lah, lah. Ha. Duit beko ko, duit, duit lah, Mak, kin tu. Ha, den pai ciek lu deh. Yo, lanjo ciek lu, ah. Lanjo ciek lu, ah. Iyo, iyo, lai, pasti info ang ko sorang-sorang. Pasti, pasti. Ndak cayo, Mak, doh, Mak. Ah, nama peti, Mak, ko, ah, merah peti ko, ah. Macam tu kecil nan bela den caliak tu, ah. Jadi lagi lu lah. Yo, Mak. Yo. Caliak lu. Ha, ko nan bungguak, ko nan kanakan den kecek pareman tadi, yo. Nan caliak den kilu, ah. Kayu, ah. Itu iyo ko mah. Eh, pulang kau. Pulang, baru tibo. Pulang. Baru tibo lah baru. Oh, tibo ndak ado yang katamui gai doh. Mak. Mak, mak, mak. Mak, ka sakolah, mak, Ba, mak, ayak ko, ye, baru pulang ni, baru sambuik jo apo ayak, takah ko pala lacik manga ni, kaba pala lacik. Kau nan salah, baru pulang ndak ado yang katamui, manga ka siko namo ke? Den berbisnis, ah. Urang baduo ko gai manga ko ko. Eh, baa. Di tigo ko siko. Eh, baa takah tu bana mariak-ariak ko. Nan mariak-ariak doh, pulang di rantau, tanah nak ka jua. Aden paguno pitih. Mahabihan kau tibo rumah, pi mancari pitih hari kau namo eh. Ko pusako tinggi di kau ko. Nan pancarian ayah jua kau ko doh. Manjua-jua kau mularai duit kau ko sudah neh. Tan di rantau manjua-jua pusako tibo rumah. Nyo nan di rantau, dapek di rantau, bawa pulang ka kampuang lah, baa di kau doh. Nan di kampuang bawa ka rantau dak buliah. Iyo, den butuh, den paralu. Butuh-butuh dek kau lewat tanyo ka kau manjua ka den kau. Iko nak, iko nak nampak di den nyo. Amuah mularai duit kau. Ado kasalamaik di kau doh. Pusako ka dijua. Iyo, den butuh mah, den ndak tahu doh. Tu iko nak nampak den, tu iko den jua. Tu mangko kau batanyo ka den. Tibo rumah mahabihan kajo kau. Ndak mungkin kalau udah kacau mah tanah mah. Tibo rumah mahabihan kajo. Mah payuak eh, bialah nyo ibuik kanakan eh. Dah, dah, kama tu dah aja, alun salasai lai dah. Eh, udah, udah, ari kau ko. Nan jaleh pusako tinggi ndak buliah jua. Iyo, Mak. Agak maideh iduik kau nak makan. Itu baa caro di den lai. Pusako nak ka jua mahabihan kau tibo rumah. Takah ko ndak bayar buai ko eh. Mana takah ka bayar buai tu mangko kau batanyo pusako aden nan rumah nan jua pusako di kau. Kau pulang di rantau mahabihan kajo kau. Tu baa caro lai usaho den. Tantu den usaho kau. Tu mangko nan di rantau, abihan di rantau. Ko nan di rantau dapek di rantau tu bawa ka kampuang lah, baa doh. Ko nan di kampuang kau bawa ka rantau. Takah ko nak bayar induak ko eh. Nah, bayar induak dek kau doh. Kau tu kurang amuah eh. Tibo di rumah mahabihan. Ko sawaliak ko lai tantu dek kau ko. Adiak sanak ibu ko ado nan ka mangarajoan dek kau ko, antah ka dibueknyo. Pandai-pandai ka manjua, nan batatanyo ko ka den. Tu baa den ka baliak rantau, pitih ndak ado, den pulang abih di rantau. Tahu den, agak nak baliak ka rantau kai. Ko nak rumah lah lai, buek lai ko sawah, pado ka jua. Ko mahabihan manjua, tibo rumah. Masa iyo? Nak baliak ka ko rantau den nanti. Bisa iyo? Cuma kan ado usaho dek kau ko, ko ka pangan tanah ko nak tantu den. Ko ka buek ladang, ko ka sagalo neko tantu di den. Pulang rantau den ka sawah, malu den kampuang eh. Eh, malu di kau. Nak baliak lah kau, campak lah kau rantau urang baliak. Ni pitih den ado. Kau jua nado cito. Di tadanga kau tu, tadanga putuih kau, tanah ndak buliah kau jua doh. Pusako tinggi kau. Pasang ka tali lubang talingo kau tu. Salangkah. Pulang, wah. Salangkah dek pitih den mah, tibo lo nyo. Manga tibo. Eh, ka Bang Lin. Dah tadi. Eh, Bang, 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 Bang. Eh, namo ko? Bang, lai lancar bisnis tadi ko? Iyo, lai lancar tadi, Bang. Hah? Ayang lancar. Baik. Baik lah, cerita. Tapi alah selesai tadi mah. Buncah bisnis ko. Buncah lah. Buncah lah. Baru buncah. Tanah pusako tinggi dijua, eh. Wah, maleset dinda. Kacau dinda. Tu lah, tu lah, cerita lah. Hah? Dengar sikit lah. Apa tu? Baleh, ba, ko bisnis tanah mah. Tuka bisnis samo, namo bisnis tanah, buncah bisnis tanah. Ka mambali tanah jo, Bang, ko? Yo, kalau ado, ado cek lai tanah. Tanah ado. Dicari. Ado, mana ado? Ado tanah dah. Di jalanan bisnis taruih nak, Ri. Yo, jan kayak tadi. Iyo. Ma tanah kau jua tu? Tanah awak ado saketek, tak iwan dah balinyo. Iyo. Tanah awak ado saketek lah. Oh, tapi dah bawa gerobak. Dah bawa gerobak deh, mamboleh, eh, ka limo dah. Ka limo. Kanciang lah, jua aja. Itu tanah aja.